Bonke ndingabacalanga kuDr Bugosinyawo. Ndibabulisile nomama ngokunjalo ndingabacalanga. Ndiyibulise ikwayara yesikolo kamnandi. Ndiwubulise ke nomnquba lo kaThixo othe wangena sangena. Kule indawo endiyinikwayo nguBawo Arch. Endibamba ndizigulela ndingekho semandleni ndingerayithanga, igama ke leNkosi malibongwe. Kodwa ngenxa yesibabalo ndababalwa ngaso nguThixo, andikwazanga uba ndithi hayi, igama ke leNkosi malibongwe. Andizuvula namazwi. Arch, igama ke leNkosi malibongwe. Akathandi ndivula amazwi kodwa uthe mandamkele, igama ke leNkosi malibongwe. UNehemiya uthi uvuka ekuseni. Uthi uthatha iwayini uyoyinika athi ukumkani, igama ke leNkosi malibongwe. Hallelujah. Ukumkani esakumjonga abone ubuso bakhe athi bungehlanga. Malibongwe igama leNkosi. Uthi ambuzo okokuba kutheni na ubuso bakho athi busebabubi nje. Uthatha ukumphendula buzawuthini na kumkani athi ubuso bam ungabi bubi, athi ngokuba kaloku amangcwaba wobawo athi agquba iinkunzi zenkosi. Uthi uyambuza ke ngoku ukumkani okokubani uba ubufuna okokubani uba kuthini na. Uthi yena ukuba kuthe kwalunga athi emehlweni wakho okokuba athi undinike incwadi, igama ke leNkosi malibongwe, khona ukuze ndiwelele phesheya kwaYuda, igama ke leNkosi. Uthi eneneni wamnika ukumkani, igama ke leNkosi malibongwe. Uthi xa ke fika phaya uthi uyawadibanisa athi amadoda, igama ke leNkosi malibongwe. Athi andizuyenza nde imbali ngenxa yexesha, malibongwe igama leNkosi. Uthe sokuwadibanisa uthetha amazwi awodwa, uthi yizani sokheni, athi ngoba iindonga zeJerusalem athi zidilikile, igama ke leNkosi malibongwe. Eyona nobangela wokubani uba mandibulise ngala mazwi, malibongwe igama leNkosi, kungokubani uba ndibhilive into ethi njengoba sidibene kule ndawo kingenxa yokokubani uba siyokha, igama ke leNkosi malibongwe. And ke ngoku xa kokhiwa, ukuba uyajonga kuqale kubekho ifoundation, igama ke leNkosi malibongwe, khona ukuze ikwazi okokuba isakhiwo esi athi sime kakuhle funeke kuqine ifoundation phantsi, igama ke leNkosi malibongwe. And xa kokhiwa abakhi athi bazawuhamba bahambe, uthi bamane uthelana ngodaka, igama ke leNkosi. Kodwa eyona nto ebalulekileyo ngento yokokubani uba uzujonga okokuba olu daka luze kanjani, ugaleleke ngamabomu okanye ugaleleke ngemisteyikhi na, ngoba soze ningagalelani ngodaka athi xa nisokha, igama ke leNkosi malibongwe. Ndifuna ukuthi yizani sakheni. Ngaloo mazwi ndiyanamkela. Usisi uyobalanda kanjani? Hamba, Osisi uyobalanda. Hamba, Osisi uyobakhulula. Oh, hamba, Osisi uyobalanda. Oh, hamba, Osisi uyobakhulula. Hamba, Osisi uyobalanda. Oh, hamba.